FM News. Lokal. Idol Dennis, go! Yes, Idol Bernard, atraksyon ti Bantay, iti Banggi, Ilocos Norte, gapo iti Kasla Isno, nga langana iti Rabaw na. Ngawin, balkot iti nakadengbengbeng na angep, iti Kalman, nga islota iti makikita, no, takapay lang iti Adayo. Siyon iti residente, nabintas nga lang iti Buya, iti mountainside, iti Lano Banggi, gapo pa lang kadato'y award system, nga magpasaran tata, iti paset na, iti dumay nga basit iti Luzon. Iti agdama Idol Bernard ato parang iti anggit nata ato ket na baba aslang adim iti ulap iti langana nga permi iti Purawna. Nalamis pa iti aglawlaw Idol Bernard ko parang kadtoy manatata nga LPA nga ada iti nakastreken iti paset na iti Luzon. Sigon iti residente barbaring hanula pinsar ko sa tanunay nga madangran detoy problema detoy bagyo nga sumsumbretan iti Philippine Area of Responsibility. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN. Thank you.